Nyob zoo ib tsoom me kwv tij phooj ywg, tsoom me tub hluas Hmoob uas nyiam kawm liaj lwg tus cag txuj rhwv mws tus cag kos na. Ntawm no kuv Hmoob Sim Nuj yuav los tham me ntsis hais txog kev ua ib tug nus tij saib tshoob saib kos yom. Tej laus hais tias ib tug maum npua qhuav tsis raug ib riag ces yeej yuav tsis tag, ib tug tub hluas tsis raug ib txoj hauj lwm ces yeej yuav tsis dhau na. Yog li ntawd, kev ua nus tij no mas nws muaj cuaj nqi na, raws li qhov kuv paub thiab kuv kawm tau yom. Xws li hais tias nqi thib ib ntawm no mas nus tij nus kwv yuav tau npaj me cawv yeeb cawv tshuaj los tos nkauj muam yawm yij ntawm lub qhov rooj, ces nws muaj txoj zaj tshoob los mus hais nim no nrhiav nkauj nrhiav muam ntawm qhov rooj, txhawm rau qhov hais tias yuav ua ib rooj nim no tos nkauj muam yawm yij thiab lawv tuaj xaus tshoob xaus kos no kom muaj uas qab txawb hau kaw, kom muaj yim txheej yim xws li poj ua tseg yawm ua cia. Ces yuav tau muaj me cawv yeeb cawv tshuaj ces yuav tau npaj cawv yeeb cawv tshuaj na. Ho dhau li ntawd los rau nqi thib ob, npaj rooj npaj tog, me khob haus dej haus cawv los rau mej koob lawv plaub tug tau zaum los mus tham lub rooj tshoob rooj kos nim no kom nws thiaj li muaj chaw txawb chaw rau nus tij kom mej koob lawv tsim rooj los yeej tau na no na. Nqi thib peb no ces yuav tau npaj lub choo, lub choo los yuav npaj coj los rau qhov nyiaj nqi mis nqi hno ntawm nkauj muam. Ces nraug nus kuj yuav tau los npaj, kuj muaj ib zaj nim no txoj zaj tshoob coj los mus hais nim no ua lub nkuaj txawb nkuaj txwm los kaw txiv nkauj muam tus txiv pwj nyuj dub nyuj txho thiab mas yog hais tias tus nqi mis nqi hno ntawm nkauj muam na qhov no na tej laus ib txwm hais li ntawd. Nqi thib plaub no no ces nim no rooj mov dej txias, nus tij nus kwv yuav tau los npaj rooj mov dej txias, nim no xws li hais tias muaj kev los mus saib puaj txwm noj mov dej txias ib hmos tham tham tshoob tham kos thaum lub rooj tshoob rooj kos twb yuav nim no tiav yuav meej lawm lauj no ces lawv los npaj rooj mov dej txias noj noj. Nus tij yuav tau los npaj muaj ob tug qaib coj los tua vom kom siav siav coj pais rau mej koob lawv tau nim no saib puaj txwm ntawm nim no nkauj muam thiab yawm yij lawv me ntawv nyiaj keeb puaj txwm kom los sib txig sib luag, nim no kom cuaj pluag sib luag yim pluag sib txig ces qhov no thiaj li yuav tau los mus npaj nim no rau lawv. Dhau li ntawd, nim no nqi thib tsib no ces lawv tau los mus zaum rooj saum lub rooj tshoob rooj loj ntawd haus tus cawv tshoob txheej txheem tshoob kos dej cawv yuav mus ua nim no ib tug dhau ib tug, niam txiv tom ub niam txiv tom no li na. Ces nws muaj nim no los ua tsaug thiab txhaum txog tus cawv luam xim na. Rau ntawd yuav los pua lev, no yog nqi thib rau. Nus tij nus kwv yuav tau los npaj ib daim lev, ib daim pam, thiab muaj khob nim no haus dej haus cawv txawb rau saud thiab. Yuav los mus hais zaj pua lev, hais tau zaj pua lawm ces yus yuav tsum txawj zaj yaws thiab. Ces yaws foom koob foom hmoov rau nkauj muam yawm yij mus ua neej kom thiaj li huaj tshaij huaj vam. Qhov no ces tseem ceeb tshaj plaws na qhov pua lev no na. Yog yus ua ib tug nus tij yus txawj los mus ua no foom koob foom hmoov rau nkauj muam yawm yij ces lawv tos tos ces tos qhov no xwb os, kev tos pua lev no tseem ceeb heev os. Ces dhau li ntawd lawm nqe thib xya no yuav tau los zeem, nim no yawm yij, yawm yij yawm dab tau los sib zeem. Yuav muaj kev zeem raws li qhov yus txawj zeem, tiam sis mas peb mam mus kawm txuas rau ntawm qhov tom ntej no hais tias yuav zeem li cas rau li cas na yom. Ces muaj txoj zaj tshoob tso nyuj, tso nyuj no mas txhais tau tias haus tus cawv nyuj ces yus nim no tso nyuj pais, nim no yog kev haus cawv. Rau ntawd nqe thib 8 no ces yuav tau los mus ntuas tus nkauj tus muam, los nug kev hluas nkauj hluas nraug hais tias seb nws puas muaj khoom kev nkauj kev nraug yav tag dhau los nrog rau lwm leej lwm tus, muaj thiab tsis muaj los tham qhov ntawd kom meej kom tseeb, ib lawv thiaj li paub thiab nyab xeeb tias tsis muaj kev khuam dab tsi, yog muaj dab tsi los mas muab tham kom tiav kom dhau qhov ntawd kom meej kom tiav qhov ntawd xwb. Ces nws muaj ib zaj tshoob coj los mus hais ntuas nkauj ntuas muam thiab na. Txoj zaj tshoob ntuas nkauj muam no zoo heev thiab, peb mam li los mus kawm txuas ntxiv mus lawm yav tom ntej. Nqe thib 9 no yog nqe kawg, ris tw ris khee. Tej laus hais tias kom ris tw ris khee no ces yog ob tug nus tij nim no ev lub kawm thiab ev daim pam los yog pob pam ntawd, nim no nqa ib leeg ib hwj cawv thiab ob lub khob coj xa nim no tawm ntawm qhov rooj, lawv mus tsev ces thiaj li tag nus tij.